Brahim Dridi, je suis un créateur de mode. Je suis pas un styliste, je suis un créateur de mode, un designer. Je crée n'importe quel produit pour les femmes et pour le fashion et des produits de mode. Je me suis spécialisé dans les produits de mode et je me suis spécialisé أكثر في ال femme، في المرأة. Et من بعد مشيت خدمت على l'homme. ما فماش علاش. Si vous êtes né pour ça, sinon vous n'êtes pas né pour ça. Sinon vous pouvez faire des autres choses. Voilà. C'est pas la haute couture ou le monde de la haute couture, tout est un monde, ça c'est pas facile et c'est pas donné à tout le monde de pratiquer ça. Ça c'est inné, c'est pas achetable. تنجم تقرا dans des écoles avec un niveau bien élevé, tout ce que vous voulez et tout ça, mais le don artistique, ça, c'est inné. Tu peux pas l'acheter. Ça, tu nais avec ça, avec des sentiments, avec beaucoup d'amour. Ma grand-mère, elle était une couturière, brodeuse, et ma mère, elle était couturière aussi. تنجم تقول معناها في endroit وفي خاطر الفن عنده البيئه نتاعو، فهمت؟ معناها ما تنجمش تعمل فن هكاكا في vaguement و bêtement وهكاكا، معناها c'est parachuté. لا، اليوم لازمك تكون هكا فما côté تخليك تمشي لك ال chemin artistique et ça تحس به الشيء هذا. اول création عملتها c'était un t-shirt imprimé et c'était vraiment difficile de faire l'impression fur et à mesure et c'était l'impression faïence et piment avec mon cher ami et c'est lui qui m'a encadré، لطفي العبدلي. كنت اول expérience نعمل فيها que عملت ال faïence, les carrelages imprimés et puis après je me suis spécialisé في la haute couture. Mais انا depuis ma naissance، كي كبرت لقيت روحي je dessine très très bien, j'ai عندي poignet حلوه ياسر في ال dessin et لقيت هذا يكمل هذا، c'est complémentaire. Le touche, j'ai une ADN, l'identité de la marque, ça diffère chaque détail. Il y a beaucoup de. J'aime pas d'être comme tout le monde. J'aime pas d'être comme tout le monde, sinon c'est pas la peine d'être là. Hein. Sinon, كيما قلت لك, c'est pas la peine de faire ça. Il vaut mieux faire autre chose. أنا اليوم قاعد نعمل في identité معينة، قاعد نمس في avec des matières معينين، نمس في des perles معينين avec des coupes bien sûr spécifiques. Création نتاعي, pour moi tout est un monde. Mais اليوم قاعد je développe بشويه بشويه في مثلا كي نشوف les créations نتاعي من الاول، ça c'est sûr مش كيما نشوف les créations نتاعي توا، خاطر ça diffère. العبد، l'artiste, il est en train de développer في côté mentalement, côté artistiquement. Le développement artistique, ça sera à l'intérieur, ça sera في ال vision artistique, c'est ça le développement artistique. Mais انا قاعد نحاول نخدم اكثر ب des matières très nobles, mais ديما نحاول نستحفظ على l'identité نتاعي. Aujourd'hui, je suis un créateur, je crée, je donne une certaine charme de féminité pour les femmes. Aujourd'hui, je vois toutes les femmes beaucoup habillées, mais ils ne sont pas assez élégants. Mais l'élégance, tout est un monde. L'élégance, c'est une chose innée aussi, et ce n'est pas donné à tout le monde. Aujourd'hui, je me suis en train de travailler sur ça, sur l'élégance, la féminité, tout ça. Et ça, c'est pas facile. Personne يلبس من عندي، سواء امراه ولا راجل، نمشي له حسب ال morphologie نتاعو، حسب ال psychologie نتاعو، حسب هو شنو يحس، خاطر le niveau vestimentaire aujourd'hui, c'est très important. معناها aujourd'hui on a une certaine culture fashion et une certaine culture d'habillement. ماهوش ساهل اليوم باش تلبس المراه وهي تكون elle est vraiment مقتنعه بالشيء اللي تلبسه، معناها c'est un défi. Karl Lagerfeld, Pierre Balmain et John Galliano. Collaboration avec un grand designer, ça c'est sûr, avec Olivier Rousteing. C'est le directeur artistique aujourd'hui de la maison Balmain. Presque, انا تولدت déjà في cadre artistique et presque كل صحابي، mais انا بالنسبه لي انا ما يقلقنيش شكون لبس وشكون ما لبسش. نجم نلبس simple, une simple personne تخرج عليها حاجه واو. انا نشوف بال vision. انا je suis en train de contacter les corps, je suis pas en train de contacter les personnes. Les personnes, ça c'est autre chose. La nouvelle collection نتاعي, ça sera avec un thème spécifique اللي هو. Thème le baroque, c'est un thème très riche, c'est un thème très, très innovant. Je vais moderniser les coupes baroques avec la modernité d'aujourd'hui. Ça, c'est pas facile. Et surtout, استعملت beaucoup des matières جدد avec des perles et des strass. Et il y a beaucoup des techniques aujourd'hui اللي نجموا نستعملوهم في la haute couture qui ça donne هكا mélange حلو على الاخر على الاخر على الاخر. L'univers de la mode, il est vraiment قاعد يتحسن، قاعد فما évolution قاعده تصير، mais نتمنى انه اليوم تصير évolution بطريقه حلوه برشا من اللي قاعد يصير توا.